Lungdam ei mate. Tuni kum simin ah khangnote nong phawk in ah hih dan a khangno a gen thei zong honpi khat om hiah, i siate zong kim maw, upa honpi khat zong om hiah, siamah siate ahi zongin ah tuamtuam a gen thei ding om hi napi in ah, khangnote nong deihsak in ah tuni in ah hih dan a khangno hun ah hunte nei thei dingin ah hong seh man nakpi takin khangno makaite tawh nakpi takin ka lungdam hi cih tua lungdam ko masa ing ei. Tua manin ah zani kitcher zong nuam takin kinei thei in ah, Pasian in i pawlpi sung zani khawng zong pen ko i lametna sanga pen nuam kisa zaw maw. Ko i lametna sanga pen Pasian ompih zaw in ah, lasate ahi zongin ah sawspitte khawng zong pen ko mawh loh teng mau ka seh hi napi in ah ko mawh uh sangin ah hong hoih zaw vive a, hong zang thei uh hi man ah tua zani a vai zong tua lungdam hong ko ing. A hun tun ah nai 9 hi ta hi manin ah ken zong kong hanciam ding a, a sawt lo pen ken zong ka zawh lam hi zaw ahi manin ah ken zong kong hanciam ding hi. Tua mah in ah ka gen nop khat om lai in ah hih khangno sungah kei hihna ciangciang ah pen khangnote tawh kikhawl in ah khangnote pen thuman in ah na zong pen hi sitset deng a, sia nau tawh i cih dan ah pen ei Kawlngam lam a nam pianten pen na khawng pen a na pian in ah i hi hangin ah khangnoten pen hoih lo a ci le hoih lo, hoih a ci le hoih. Tua dan ahi manin ah khangnote pen a lungsim uh siangtho mahmah ahi manin ah ken zong pen ka siam tawp in ah ahi sitset theih dih dan in ah ken kong hanciam ding a, ahi zongin ah no a ngaih dan na siamsak le uh cin, thu i ngen zulzul, thu i ngen mengmeng lo tawh pen bangci dia hong nal lo vatvat khol lo ding ahi manin ah tua pen na theisiam ung cih khat maw. Tua a masa in ah ngen nuam ing ei. Khangnote thubulphuh hong sim pah ning na. Khangno hun ahi manin ah khangnote lam nga pian mah in ah kong ngen sawm a. Timote masa a lian 6 a neu 11 pan sim ning ei, deihna tan. Ahi zongin Pasian mi ahi nangmah in tua thute khempeuh pel inla, thuman thutak Pasian deih bangin nuntakna, upna, itna, kipna, lungnemna na neih zawh nadingin hanciam in. 12 ah, khangnote thubulphuh maw. Upna thu na nawk zo, upna thu nawk zo inla, mi tampi zakin, mi tampi zakin, mi tampi zakin nawk paisuak, mi tampi zakin na pulaksa Pasian in ama hong piak nuntak tawntungna lenkip in, lenkip mah, i thubulphuh ding a, a huh dingin ah, Efesa lian 4 a neu 5. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 ah, Topa, Israel mite aw, za un, Topa i Pasian Topa khat bek. Ahi zongin ah, tua lenkip cih tawh kong khup sawm ding a, kong khup zawh kei leh lah hong na theisiam un. Kiapna khat ka innkuanpih nu nong neihsak leh maw. Amah a cial ning ei, ka hunte khempeuh aman Pasian mai apna khat neihsak leh maw. Thungen pah ni le. Halleluiah, amen. Topa na man tuni takin Topa na mi siangthote mai-ah Topa na man tunin na tapa tunin nangma kammalte gen dingin kithawi ahih manin Topa na man tunin a muk a kamteng zatsak inla, Topa aw, ka nuntaknate vua Topa na man tunin nangma thute ka cin theih ding uh, ka zuih theih ding uh thute hong gen thei a, Topa na man a kam a mukte a thakin nong zat a nong lawn ngiatna ding deih in ka Gumpa Nazareth khua mi Jesu na min suangin thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam mahmah ei. In, nuamtakin tun nai 9 tun kipan nai lo maw. Tun a Lai Siangtho sim khin pan kipan, tun hong kipan ding hi. Tun nai 9 le minit 10, minit 10 hi panin a, ia tengah nai pen a man lo ahi aw. Hia tengah pen minute 10 bangin hat zaw pian in ah, a masa in ah lenkip cih pen bang a hiam i letkip ding pen i phawk masak ding thupi mahmah hi. En bang lenkip ding a, bang lenkip loh ding. Lenkip cih ciangah pen i letkip loh ding om cihna hi. Lenkip i cih ciangah pen i let loh ding pen i let khak a le pen tua pen poi mahmah ding hi. Ka neu lai, i neu lai, ko lam hih tengah khangthakten thei khol lo ding. Ko ka neu lai khong vua pen sang khong ka kah uh ciang vua pen a kigual lel piante khong bangin pen, hih i tungate khong bangin pen i lawmte khong tawh kilaisak in ah, tua pen gual lel, a gual lelte le a gual zo le a gual lel om hamtang a ve maw. Kei bang pen a gual lel nam pawl. Tua pen ut lo pipi a pen, na ngap a le a mai a cil nuh in cia hong kilaisak, bangci le ana taka hong kilaisak hun om hi. Tua hun a pen bang phawk ka hiam cih leh a hat lo pan pen natna namkim thuak, a mai khong bawk, a lu khong, a khe khong vai kei. A hiangah tua a hat pa in pen ni khat ni ciangah a hat pa pen lungnuam mahmah dia ve. A man gual zo ci ahi zongin ah pen ei mihing ngaihsutna tawh ngaihsun leu cin lungnuam dek lo. Ni khat ni ciang pen hih ut bangah ka bawlsiat pan pen, ung lel pan pen phuba ang la kik ding ci ama lungsim ah pen tua pen om tawntung hi. A hiangah pen tua gual lel pa pen lungnuam takin hih ong bawl siasia ten pen ong bawl sia nawn lo ding, tun lel pikpek bangcin mah hih thei nawn lo ka teh cia amah khamuang taka om hi. Tua pen ka gen nopna bang hiam cih leh ei zong Pasian thu sungah pen a gual lel ten pen kisuanna kinei lo. A gual tungtuang nuam ten pen lauhna, haksatna pen a tung vua om den hi. Tua manin ah Pasian thu a kha thu limlim ah pen a gual lelte pen Pasian in lamsang den hi cih pen hih munah kiphawksak nuam hi hang. I thu a lut pah ding a, kong deng a, Samuel in zong ngen khin, tuna lasaten zong pen itna la zong tam pian in ah, naupangte lasa ding a ka ngen hi mah i ven. I hunte kicing to pian ahi manin ah, ka sam nawn kei ding a, itna zong pen ka ngen sawm mah hi napi in a hiang deng a lasate le Samuel dingten zong ngen khin ahi manin ah tua pen kicingsak ding a, a hiang a Topa khat bek cih pen tawh, upna khat, tuiphumna khat i ngen man a le Kha Siangtho tawh suahkikna pen tawh, a tawpna ah tua teng pen bang hangah en lenkip ding cih tawh kong khup sawm ding a. Tuna Topa khat pen i ngen to pah ding a, Piancil a lian 1 a neu 1 panin a 13na en leng pen Pasian in leitung, Pasian in a bawl Adam le Evi hi a, tua tengah bang kimu hiam cih leh Eden huanah singgah ne lo ding cia, tua teng takah singgah om pah hi. Tua tengah pen bang kimu thei hiam cih leh Pasian in cih pen hih a lian 1na pan 31na ciang dong en leng pen Pasian in cih bekbek pen 29 tak om zen e. Pasian in ama i min thupi sat nop zia maw. Tua hi in ah tuate pen a tisei kong ngen to kei ding a, tua hun a Pasian i upna pen, a upna uh pen tua singgah ne lo ding, nek le nek lo ding hi pah hi. A lian 26, 27 ah pen Abraham maw. Abraham hun ah bang Tua pan ah pen Abraham hun ah hi lo zaw mate, Noah hi zaw e. Tua hi in ah Abraham hun ah pen Pasian in bang ci hiam cih leh vun atna mate. Noah hun ah hi leh pen bang, tembaw lam. Pasian in tua dan ah pen aman a upna ding vua pen lampi khungto khungto hi. Tua tengah pen bang hangah Pasian in pen Pasian khat ahihna pen, Pasian khat, Topa khat cih pen, ahi teng takah ka ngen khel zaw hi. Topa khat cih pen a lian 26 pan a 27 ah kimu to pan hi. A lian 26 pan, lian 6, 26 pan maw. Tua manin ah bang ngen nuam ka hiam cih leh Pasian khat pen mi khempeuh in pen Pa, Tapa, Pasian pen tun a tamzaw bangin pen thu a nget uh ciangah pen Topa min tawh thu kong ngen hi, Jesu min tawh thu kong ngen hi, a ci uh hanga pen amau a lungsim vuah pen vantungah Pa om dia ngaihsun den uh hi. Tua ahih maninah hih tengah pen tua i lenkip ding pen Pasian Topa khat, Pasian khat ahihna pen na theih kei vua le pen na letkip ding uh thei lo ding uh teh. Tua ahih maninah i biak Pasian Jesu pen amah pen khat bek hi cih pen phawk den ding hi hang. Tua pen i theihsa ahih maninah tam kong ngen kei dinga. Tua ahih maninah hih tengah Pasian khat i cih pen mi tampi takin, Muslimte khawngin, Hindute khawngin zong Pasian nei tek uh hi. Ahi zonginah amau Pasian tampi tak nei inah ei ahih le pen Pasian khat bek nei hi hang. Halleluiah. I biak Pasian pen maan hi. Amah pen khat bek hi a, amah pen mihing bangin hong pai inah koi tengah hong suak, Bethlehem ah hong suak a ve maw? Tua hong suakpa pen tuna i biak Topa khat bek i cihcih la khawngah i saksak pen, tua pen amah bek mah pen Pasian hi. Tua Jehovah i cihcihte khawng zong pen amah mah hi a, tua Tapa khat, Topa khat bek i cihna sungah pen na khempeuh pen ama sungah om ahi lam pen kiphawk hi. Tua ahih maninah hih Topa khat pen kong tam ngen lo kei dinga, bang hang hiam cihleh i hun ka ngen nop tam ahih maninah tua ciang kong ngen dinga, Topa khat pen ei sung bangah pen a tel lo kuamah om nawn kei dinga. Tua maninah upna khat ci-ah i tai kik dinga, upna khat pen bang sungah kimu thei hiam cihleh, upna limlim pen Hebru 11na sung bangah pen teltaka kigen. Ahi zonginah pen tuna upna pen hih tengah dinga kong ngen khel hi zonginah upna pen tua Piancil a lian 2:17 paninah Pasian in sia le pha a cih pen hi zonginah a lian 6:14na pen Noah in tembawl. Tua tengah pen Pasian upna tawh, upna vive tawh ahi hi napi in dinga pen hong ngen khel zaw ing ei. Pasian Topa khat bek a cihna pen maw? Tua pen ngen khel zaw ing ei. In upna, tua ahih maninah hih Noah hunah pen Pasian tembaw lam ding. Tua tembaw pen lam in a cia thu a piak laitakinah, ken lam nuam kei ing ei cinah, lobuk khawng bawl le pen tua Pasian, Noah in pen a upna pen maan lo ve maw? Tembaw lam ding ahih leh tembaw lam ding. Tua ahih maninah hih tengah a lian 6 a neu 12 ah tembaw lam. A lian 12, Piancil a lian 12 a neu 1 pan 3na ah pen Abraham hunah, Abraham hunah pen vun atna hi a. Tua vun pen hih vun at kut kei ci le pen, vun at kei le pen amah Pasian ta hi thei lo ve. Noah zong pen tua tembaw lam nuam kei le pen aman suahtakna ngah lo ding, si ding a cianga. Tua maninah upna pen thupi mahmah hi. Tua hi leh en bang hiam i upna, tua pen no le no na kidong un. A lian 17, 12na tuna vun atna hi a. Paikhiatna a lian 12 a neu 7 paninah San Tuipi, San Tuipi kantaninah Israel mite Egypt ngam paninah Moses in paikhiatpih hi. Tua tengah bang Pasian i teptehna pen bang hi lo zaw, hih pen sisan tawh teptehna mute. Tua Egypt ngam pana a paikhiat ding uh cianga a bangtung vuah sisan tat ding a cihna pen tua tawh pen Pasian a teptehna hi. Tua ahi nuam lote pen tua sungah pen amau pen thah mang ding hi mawk hi. A lian 14, 1 pan 31na pen San Tuipi. San Tuipi pen, tua San Tuipi pen amau a dinga pen a gualzawhna uh hi. Tua pen bang etsakna hiam cihleh Jesu min tawh tui kiphumna etsakna hi a. Tua ahih maninah tua San Tuipi ken kan nuam kei ci le cin Egypt ten nang that mang ding hi. Tua ahih maninah nang vantung ngam tung nuam na hi a le pen Jesu min tawh mawhmaina na lak kei le pen nang tua San Tuipi sungah pen si kha ding hi teh. Tua ahih maninah upna i cih pen nasep tawh kizui pahpah um inah a ianga sem nuam lo. Noah bangin pen sem nuam kei le pen amah tuicim ah si mang ding e. En tun Pasian um cinah a biakinn pai kul kei, ka up kei le Pasian kizopna man peuh le ci thei hi hang. Hi lo hi. Pasian na up a le na upna pen biakinn sungah, ama biakinn sungah lakkhia ding. Hih biakinn ah i paipai pen bang i upna, Pasian i itna i lakkhiatna hi. Halleluiah. tua lakkhia lopi in Pasian um ing ci-in ah company a sun thapai a na sem a kikhawm ngei kei lecin min hih in Pasian um hong ci thei dia? Ci thei lo dia in ah. Tua manin ah upna pen thupi mahmah hi. I paito kik ding a, Moses hun ah Paikhiatna lian 16 a neu 1 pan 36na ah Moses in bang thukham 10, tua thukham 10 pen a zui zote pen Pasian ta bek hi leuleu ve. Tua thukham, tua ahih manin ah, tuate pen gen leng pen sawt lo ding ahih manin ah, a lian 21 pan a 17na ah tua thupiak 10te pen i zuih loh phamawh hi napi in ah, ahi zongin ah tua thupiakte khempeuh pen kuamah a zui zo om tuan lo hi. Thukham 10 pen a zui khat, mi that ken, mi na gu ken ci-in ah khat hihkhial kik lecin pen tua thukham 10 pen nang a zo hi tuan lo hi. Kuamah in zo thei lo maw. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh pen kuamah mah in zo lo. Tua manin ah zani Siantung in bang ci hiam cih leh, bang hang ka nun nisimin ko thupha hong pia. Jacob le Esau zong a pan khatvei bek, Jacob bek thupha pia, thupha pia nawn lopi in, no bang hanga nisima thupha hong pia, ci-a hong dong e. Tunlai Sunday school naupangte le khangnote sungah pen a buai mahmah uh pen tua bang khawng hi lel hi. Tua pen bang tawh, bang hang, kha sungah, kha tawh na suak kikna hoih taka kha na ngah a, Lai Siangtho hoih taka na sim a, Pasian Topa hong telsakin, hong theisakin, hong musakin, nang thu hong theisakin ci-a deihtaka ki-ap in a thu ngen lecin Pasian hong theisak lel hi. Tua manin ah hih teng takah tua hun in pen bang Abraham hun in pen Abraham bekin, Abraham in a lei mite pen ama mite bek a kizang thei a, Pasian tate bek hi thei a, tua lo mite pen ei pen Pasian ta hi lo hi hang. Tua pen famkim lo, Mizo pau le famkim lo hi. Tua manin ah Pasian tua pen hi theisa lo in ah Pasian in bangci leitungah hong paina pen amah tua khempeuh pen, ka laisimna khat ah pen, hoih ka sak mahmah khat pen, Pasian pen tua tengah pen amah le amah pen hih ka mi bawlte, hih ka tat, hih mihing a ka bawlte in pen tun kei hong lehpan in ah kei hong um nuam lo hi manin ah ci-a Pasian pen piangthak kik zaw hi ci e maw. Ei Eden huan pana i luahsuk mawhna pen Pasian in thei khin napi in, en tua pen Pasian maipha zong nuam tuan lo ci-a Pasian in pen hihte pen bangcin bangcin hi leng zong pen hong kihei tuan lo hi ci-in amah pen leh pianthak zaw sawp ve. Bang hang, aman hong itna dinga la i lasak bangin ah Pasian hong itna pen lian luai cianga tua itna om lo hi leh pen ei pen mangthang kha ding hi hang. Tua manin ah hih tengah bang ngen nuam ka hiam cih leh upna pen thupi mahmah hi. Upna tawh Abraham in, upna tawh Noah in, upna tawh Moses in, upna vive tawh amau nungta e. Tua manin ah ei zong tu hun ah zong pen upna mah tawh a kalsuan hi hang. Upna om lo. Na upna om kei leh pen biakinn tung zo lo ding hi teh. Tua manin ah i upna pen bang hiam cih leh, deng ciang a tawpna kong ngen ding a, i upna hih bang hanga ei, bang hanga biakinn pai a, bang hanga en bang ci, hih thuman thutak pen i letkip ding bang hiam? I letkip ding pen Lai Siangtho tun mi tampi takin pen gen thei hi. Noah in Lai Siangtho sungah zong om hi. Noah in tembaw lam hi. Abraham in vun at hi. Moses in thukham 10 pia hi. Lai Siangtho sungah om mah hi. Ahi hang a hun, Lai Siangtho pen a hun a hun a om ahih manin ah, tun bang hi leh ko hun ah hi leh pen, tuna no i siam dan a ko siam lo, computer khong kisiam lo, ko hun ah pen email bek tawh pen lai ki-at thei in ah, phone cih khong om lo hi. Tua manin ah, tua dan mah in mah tu hun ah pen bang ka tuntung khong vua pen iPhone te khong bang pen na sen nai lo maw, tua zahpi hi nai lo. Ahi hang tu hun ah pen sensang mahmah mawte. Na khempeuh tu hun ah bang pen AI khet hi ta ciang a, Nang i background teng khempeuh pen AI zang kha lecin na min hong ki-at in ahileh tua teng na background teng khempeuh pen pawmawk hi. Leitung pen lauhuai mahmah, kisel theihna om nawn lo hi. Bangzah taka na kisel nuam zongin a pen leitungah kisel nading om nawn lo hi. Pasian thu pen hong tung, Pasian Lai Siangtho pen tangtung mahmah ta hi, hong nai mahmah ta hi, Pasian hong pai ding pen. Tua manin ah hih i letkip ding, hih thuman thutak pen bang hiam cih pen, khangnoten kan un. Hoih taka kan un. Kan tak hi ta hi, Topa hong pai ding sawt nawn lo ding hi. Ka neu tung pek pen vua Topa hong pai ding a ci uh sang pen tun nai zaw hi. Khuahunte en ve vua, newste en ve vua, ngal kido nai vive. Tua pen mi pawlkhat ten kamsang kinei in, tua pen a ngen nuam masa khawng kitu e. Hi lo, Lai Siangtho in ngen khin a, hih tengah Lai Siangtho sungah kamsang om khin, kamsang ten ngen khin a ciangah tua hong tangtung hi zaw. Tua lo ah a pualamah kamsang a kicicihte pen a zuau hi lel hi. Sente khawng, hih Israelte khawng ahi zongin ah tunah a tuamtuam hong buaina pen Lai Siangtho i a ngen kholh vive hi. Kamsangten pen a piang, thupiang masa ding khawng pen kituh, a ngen nuam khawng pen kituh hi. Ahi hang ei Pasian taten pen Lai Siangtho sungah a vekin om sitset hi. Tua manin ah ei tuate tawh a buai man hi nawn lo. Hong pai to lai ning ei. Na tua upna thu ah. Johan a lian 6, a neu 40na ah, Tapa um a, Tapa hun hi ta hi. Tapa, Jesu leitung a om laitakin ah pen, tua Tapa um miten pen gupna ngah. Noah hun ah pen tembaw a lam manin ah aman gupna ngah. Abraham hun ah pen vun at manin ah aman gupna ngah. Moses in pen tua thukham 10 a zuih zawh manin ah amah uh gupna ngah. Eden huan ah singgah ne lo ding. Tua um lo ahih manin ah amau ne ahi, upna nei lo pa hi na, Pasian tawh kingamla pa uh e. Na up kei le pen na ngah ding a sihna hi. Ahi hangah pen tua sihna pen, tua misi khat pen Pasian ngaihsun leu cin, Adam aw, koi ah om na hiam ci e. Adam aw, koi ah om na hiam, koi ah om na hiam na ci a le pen nang tawh om khawm e. A om lopi khat pen nang koi ah om na hiam na kici thei dia. Na lawmpa pen na ngei ah om in ah amah om nawn lo. Aw lawm, koi ah om na hiam na ci ciang na mu lo, a mu lo na ve. Tua Adam le Jesu, Pasian pen omkhawm ci kithei hi. Adam aw, koi ah om na hiam? Amah tawh omkhawm, omkhawm khat pen koi ah om na hiam kici thei pek a. Amah tawh omkhawm kei le koi ah om na hiam ci lo ding hi. Ahi na. Tua ahih manin ah tua leitung mit tawh kimu thei lo, Pasian tawh a kizopna, kha tawh a kizopna pen, tua leitung mit tawh pen, amah mihing hi ta cianga, a mihing hihna pen a sina, si lo ve, si lo ve cianga aman Pasian mu lo, bang hanga mu lo, a kha Pasian in a piak kha, amah tawh a kizopna pen sutat a cianga amau tua a kha pen sihsan a cianga Pasian pen mu thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah hih tapa hun ah pen tua, Luka a lian 19 neu 5, 19, 1, 10te bangah en leng tua Jesu a vei le taka migilote kikhai tuak hi ven maw. Tua tengah pen a nih vua um tuak e. A taklang amah pan pen a upna man a ciangah nang tawh vantung Paradis ah omkhawm ding hi ci ziau ve. Ahi a ngei a pan zong um a, a updan man lo ciang amah pen hell ah tung e. Tua manin ah hih thuman thutak pen na updan a man, na lenkip ding pen a man kei le pen um veve napi in na letkip pen a man kei le pen nang pen tawntung nuntakna tung lo kha ding hi teh. Tua manin ah, tunlai khangthakte pen no na lungsim uh ah zong hat mahmah, na khawng zong tepte thei mahmah. Tua manin ah, Pasian thu pen tu hun ah pen hoih taka kan hun mahmah ta hi. Tua manin ah, i ngaihsutnate, i lungsimte siangthosak in ah Pasian maipha zon ding pen, lungsim ah nei ding hi hang. Gengen leng i sau lo ding teh. Roma lian 6 a neu 3 pan 4na sungah bang cin ci hiam cih leh, Khrist Jesu tawh i kipawl theihna dingin ah ama sungah i kipumkhat theihna pen amah sihna mah zong hi a, i sihkhawmna zong ahi hi. Hih teng takah pen tua singlamteh tungah Jesu si in ah kivui in ah thokik hi. Tua pen bang Jesu min tawh tui i kiphumna pen, tua pen thu um a tui a kiphum mite in gupna a ngah ci hi. Tua Jesu pen Pasian hi, Topa hi, ci-a i up a leh tua i upna tawh pen tui kiphum in ah gupna a ngah ci lo. Tua i mawhna khempeuh kisik ding ci sese hi. Na mawhna kisik lopi in tui na kiphum hang, Jesu min tawh tui zavei na kiphum hang, na mawhna na kisik kei leh nang vantung gam tung tuan lo ding e. Tua manin ah Pasian tawh i sihkhopna pen tuiphumna hi mah, ahi hangah tua tuiphumna na zat ma-in ah pen na theih ding, na letkip ding om masa hi, cih pen hong phawksak nuam hi. Tua manin ah i nuntakna sungah pen khatvei leh ei nasem, sangkah, lungkiat hun, mangbat hun tampi tak om hi. Tua hunah pen nang Pasian na lungnop ciang, nop na sak ciang Pasian min phat nopsa bek maw, biakpiakna pai nuam bek maw, na lungkham ni ciang e leh. Tua manin ah na letkip ding pen bang hiam cih leh, Pasian pen mihing bangin hong pai in ah, amah in ei teng mi khempeuh mawhna khempeuh pua in ah leitungah hong pai a, tua hong pai in ah Calvary singlamteh tungah hong si in ah kivui in ah thokik. Tua thawhkik ciang bang, amah van kah hi. Van a kah khit ciangah aman bang ci, tua tengah pen Sawltak a lian 2 a neu 38, naupangte lot ngah pen. Naupangte na lot ngah hang en lot ngah lo i teng sim ning aw. Sawltak a lian 2 a neu 38. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna hong kimaisak theih nadingin ah Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. I mawhna hong maisak theih nadingin ah Jesu min tawh tui kiphum ding hi. Mawhna mai lopi in pen tui na kiphum vei, zavei zongin ah pen na mawhna mai lo ding ahih manin ah, tua hih tengah upna pen tua ciang tawh kong ngen ding a, tua ahih manin ah upna na nei a leh pen tua Pasian pen si in kivui in thokik hi ci-a na up a leh pen tua na upna um, na up khit ciangah pen tui na kiphum ding hi. Tua na kiphum khit ciangah manpah lo hi na, kha tawh suak kik kul lai hi. Mi tampi takin hih kha tawh i suak kikna pen pawl dangten pen telkhial den hi. Kamtuam pau i cih leh hih Zion la i sak pen kibang lo hi. Kamtuam i cih pen i thunget a pau dang khat tawh nang na lei na control theih lo a, na khawl sawm hanga na khawl theih lo a, kamtuam, kam dang, nang i Zomi kam tawh hi lo a kamtuam hong pai pen tua pen kamtuam kici hi. Mi tampi takin pen YouTube khawngah ei pawlpi hong ngensiatna pen hih Zion la i sak pen amau kamtuam a ngen den hi. Hih pen man lo hi. Hih Zion la i sak pen pau dang tawh Pasian min phat, Korin masa lian 14na sungah, Korin masa lian 14na sungah na sim leu ci a neu 6na pana om suk hi. Tua tengah bang cin ci, pau dang tawh Pasian min phatna hi. Hih i kam, hih i salan lasak pen kibang lo hi. Tua manin no khangnoten zong tel mahmah un tua pen. Hih tua kha tawh i suak kikna pen hih na lei pana hong pai, nang i sawm zong hi lo, nang i up zong hi lo, nang i hanciamna zong hi lo a, na control thei lo a, hih lam tua la i lam thu i ki-ap laitaka tua la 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 cia na ot ziahziah pen tua ve kamtuam pen. Tua ahih manin ah tua nei lo, tua na neih kei leh pen nang Pasian tawh kiho thei lo ding e. Tua ahih manin ah tui le kha tawh suak kikna ei sawltakte i upna i thupi pen tui le kha tawh suak kikna hi. Tua tui le kha tawh, tui bek tawh na suak kik hang pen vantung gam tung lo ding a, tu-in ah i letkip ding pen tui le kha tawh i suak kikna pen hoih taka i letkip dingin ah hong hanthawn nuam hing. Halleluiah. Tua manin ah lungkia lo ding hi a, i upna pen man hi. Tua manin ah vantung gam i tun ciangah i let tekten ding pen hih tui le kha tawh suakkikna, tua lo buang pen vantung gamah i tunpih ding om lo a, mi tampi takin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui a kiphum hang, ei pen tua dan hi lo inah Jesu min tawh tui kiphumte ahih maninah lungkia kei ni. Khangnote tungah kong hanthot nopna a tawpna bang hiam cih leh Jephthah tanu tawh kong hanthot nuam ing. Khat veivei haksatna na thuak uh ciang, lungkhamna na thuak uh ciang ahi zongin, hih Jephthah tanu pen thupi ka sak mahmah pen bang, a pan pen ngal a do, ngal do inah, ngal do in a ciah ding, ngal a do ma inah amah Pasian tawh kiciam hi. Bangci kiciam hiam? Hih ka galte nong zawhsak leh inn pana, ka inn mai pana hong dawn masa penpen na meihal biakpiakna hong pia ning ci-a amah kiciam hi. Pasian tawh na kiciam a leh na kiciam bangin sawm, Pasian tungah 1000, 2000, 100 tunah a lawmbawm ah 50 pia ning e ci-a na khentatsa pen, Pasian tungah na kiciamsa pen na khel kik peuhmah leh midang tungah hong tung lo ding, nang tung mah hong tung ding hi. Pasian tungah pen kamciam pen hoih lo maw? I ciam a leh lah sem ding. I sep lohpi ding pen Pasian tungah kiciam ngei lo ding. Tua maninah hih Jephthah in pen kiciam a ciangah, nidang inah aman gal a zawh ciang, inn a ciah ciangah pen a tanun dawn den e. Ahi hangah tua a galte zawh, khatvei Pasian tawh a kiciam galte zo takpi a a ciah ciangah pen a uital in a dawn den khat pen a tanu in dawn mawk hi. Ahi hang aman Pasian tungah kamciam a ciangah meihal biakpiakna a piak loh phamawh hi. Ngaihsun leucin, tua na tanu pen nang meihal biakpiakna pia ding inah a tanu in nial vet lo ve. Aw, Topa aw, Pa aw, nang tua dana Pasian tawh kiciam na hi leh na kiciam bangin hi in, ahi zong inah ka lawmte tawh hun tomno khat hong pia in ci-a ngen hi. Na nu le na pa in haksatna, lungkhamna, company ah maw, nang inn a sepna ah maw, ahih kei leh innkuan sungah maw, lawm le gual sungah maw, haksatna a thuak ciang nang na nu le pa pen a gimsak semsem maw, a gimna a behlap zaw maw, a tua a haksatna uh a huh zaw? Hih tangah Jephthah tanu in pen a pa pen nial nuam hi leh nial thei e. Bang hang, amah kithat ding hi ta. Ahi zongin ah aman bangci, ka lawmte tawh hun nuam hong pia in ci-a aman kha khat sung hun pia hi. Lungkim takin aman tua a pa kiciamna pen hoih taka letkhan hi. Khangnote ngaihsun vo. Na nu na pan tua hih keu cia na hih pen nang kikhop lo lawh. Ahih kei leh na nu a lawp mahmah khat pen na nu thu na man loh mana na nun pen biakpiakna piakna zong suakta lo lawh ahih leh pen kingaihsun un. Tua pen tui le kha tawh suakkikna man hi lo hi. Hih Jephthah tanu pen piangthak taktak ding hi. A tangthu ah Lai Siangtho sungah muh ding om nawn kei mah ta leh. Hih pen kei khat veivei ngaihsun inah, hih Solomon Late khawng zang inah hih Jephthah tanu tangthu pen ngen suak leh zaknop zaw dingah khin um maw, maw khat veivei. Tua maninah no, hih i khangno lai sung inah i nu le i pate, i naupan lai, hih i khangno lai inah nang na nu pen a huh zaw na hiam, haksatna a pia zaw na hiam? Amau gimpipi a na sem, nang sangkah, nang nik le puan kisam. Tua naupang om mai nuamte khawng bang pen kisap uh hau mahmah e maw? Tua tengah pen na nu in na lungkim banga na deih khat na nget pen hong piak loh ciang nang kikhop lo lawh zaw maw, na nu ngei-ah nang tha pia zaw? Hih Jephthah tanu in pen a nu le pa pen, a pa pen aman khasiasak vet lo hi. Hih i nuntak sungin ah i nu le pa pen i leitung Pasian ahih lam pen hih Jephthah tanu in pen phawk thei mahmah ahih manin ah i nuntakna sungah ei pawlpi in pen tua pen i phawk dingin ah deih mahmah ing. Khangno sungah ahi zongin ah na makaite nang huh zo lo, huh zo lo napi in nang gen siasia lai. Tua hi leh bangci ei pawlpi khang thei ding, ei i khangno sungah bangci biakpiakna nop thei ding? Board sungah ahi zongin, PLM sungah, mission sungah, khangno sungah, Sunday school sungah, khat in mawhpuakna nei in ah, tua a mawhpuak i piak pen aman zong hoih taka ngel, Tua pen nang a huh lah hi lo in ah a nung pana pen gen siasia lecin tua kimakaihna sung pen nuam ngei lo ding e. Na huh zawh ding ahih kei leh pau kei in. Na pau a leh lah huh pah in. Ei pen pau lo in a nungah ngen pen uk mahmah hi hang. Nidang in ah, sia lampite khawng tawh i omkhop lai in ah, an huanna sungah pen tampi tak kithei hi. Pawlkhat pen an huan dia kiseh in, makai dia kiseh in ah, amau a ngei vua, a huan dih teng pen a ngei vua paupau in ah, a huh teng pen in na semsem e maw. Tua pen a nung pan amau gen siasia lai e. Tua ciangah tua an huanna sungah pen kipiau lo cia tawpna ciangah zong a kiphiat ta ve. Bang ngen nuam ka hiam cih leh hih Pasian khat i upna sungah i pawlpi sungah pen kidom khat le khat pen kipat, kidom to ni. A siam lote kipattah ni. Ei tua hi lo in ah khat in na hi leh tun hih tengah lasa ngei lo khat in langsa ding tuak pian leh pen a tua langsak hang sawt khan kente sawt sawt a aw zong hoih tuan kei. Siam takte i cih lel ding pen ngen sesese e. Tun bang leh khat in langsa in ah nungak khat in, ahih kei leh nupi khat in langsa in ah siamah Liannu sang siam zaw, siam kei zaw deuhte i cih sese khawng zong kul lo. Siam takte i cih lel dih e. En tua pen ci thei lo bang a hiam a natna. I tate khawng pen sangkai nong pi in ah a mat khawng uh ensak in ah mat 90, mat 70, 80 bangah hoih i tak ei i cih, aw hoih lua ei, hih sa hanciam zaw i cih ziau ding pen hih zah bek maw nang ah. Nang lai hoih takah en aw, homework en aw kong cihcih mah ve. Cia tawng beh lecin tua na tanu na tapa in pen lai en nuam nawn lo ding e. Ahi na. Hih tak na na sepsep laitak khangno sungah hi zongin ah, biakinn zemna sungah hi zongin ah, kuangsilna sungah hi zongin ah, siang na sak kei le pau se kei in, siang na sak kei na pau dingah le huh phei ziau lecin pau kul nawn lo ve. En la pau in la la huh tuan lo ve. Tua tengah bang khat le khat pen kimuhkhelhna om tawntung hi. Tua in pen bang i upna sungah hong gamlasak tektek, hong gamlasak tektek in ah i biakpiakna zong tua in pen hong khih den hi. Tua manah hih Jephthah tanu danah pen Pasian i it ding pen kei hangin ka pan pen tua Pasian tua kiciam ahih leh ken tangtungsak ning ei. Ka tapa in, ka tanu in, ka nu in, ka pa in, ka pi, ka pu in tua danah Pasian maipha zong ahih leh ama Pasian maipha zonna, a pa Pasian nasepna pen buaisak kei ning ei, tha pia zaw ning ei ci-a tha i kipiak ding thupi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mailam i nuntakna sungah pen khangno sungah i makaih sungin ah hanciam ding hi hang. Makaite zahtak siam ni. I kisap mahmah pen makai hi lo in ah a nungah a zuite hi zaw hi. En sem leng i mai-ate ngensia, i sep laitakin lah en hoih takah la sem tuan lo. Tua sangin ah Pasian maipha zong in ah lamtual ah lam in ah amau cih bangbang hi leng maw ei khanpi a khang ding hi zaw e. Tua manin ah pawlpi sungah hi zong, innkuan sungah hi zongin ah, a khangno sungah hi zongin ah kithutuak ni. Khat le khat kipattah ni. Tun zania zong kithei pah. Chairman-te khawng zong naupang hi napi in siam kei takte, tua ci takte na cih sangin ah, aw, nang tua dan a chairman sem thei maw ci lecin mailam ah hong sem nuam ding. Tuna kithiat ka neih khawng uh pen ka lung, ko i vision bang hiam cih leh mailam khangnote in hong makaih uh ciang, khangno ah hong kahto uh ciangah pen pulpit tungah lauhna nei lo ding, hangsan takah Pasian thu ngen ziahziah ding, ding ngam ding, na khempeuh hih ngam ding, tua ka lunggulhna uh tawh ko kithiat bang ahi hi ung. A siam le siam lo tung vua ko kinga lo. A hih ngam limlim ding uh thupi hi. Tua manin ah no zong pen lungkia kei un, mainawt un, Pasian ompih ding hi. Mailam i nuntakna pen Pasian i up a, hih i letkip ding pen hih sawltakte upna hi a, tua lo buang pen i letkip ding om lo hi. Hih na dang khempeuh pen ni khat ni ciang bei ding hi. Nang zong bei ding, kei zong bei ding. Ahi hangah a bei ngei lo ding pen tua Pasian thu i letkip pen van Jerusalem, van khuapi i tun ciangin zong bei lo ding a, tua munah pen nuamtakah kizang ding hi. Hih leitung i ten hun sung pen haksatna namkim omna hi mah, ahi zongin ah van Jerusalem ah pen tua i letkip Pasian i upna pen van Jerusalem ah pen a nuamtakin i zang ding hi hang. Tua ahih manin ah lungkia kei un. Mainawt ni, tua ahih manin ah hong pai mimal kim ahi zong, khangnote ahi zongin ah hih i letkip ding pen hih sawltakte upna mate, Pasian khat, Pasian mi tampi tak, Pasian thum li le nga om a cih uh hangin ah pen Lai Siangtho tawh kituak hiam ci a hoih tak a kan un. Lai Siangtho in pen Pasian thum cih bang om cih bang ngen lo a, Pasian khat bek om ci-in ngen ahih manin ah Lai Siangtho hoih tak a sim un. Tua ahih manin ah upna zong pen tampi tak om hi. Hih sawltakte i hong hilh upna lo buang upna dang pen na lungsim uah zong koih kei unla, tua khit ciangin ah bang, tuiphumna zong a tuamtuam om hi. Tua hi zongin ah Jesu min bek mah tawh tui kiphum ding hang a, tua ahih manin ah mi tampi takin tui kiphum khit ciang kam tuam pau kul se kei. Lai Siangtho sungah pau ding ci ahih manin ah i pau kul hi. Tua i pauna pen bang, Pasian tawh direct a kihona ahih manin ah tua teng khempeuh pen i letkip nak leh pen ei a dingah buaina om lo ding hi cih, ken tua teng kong ngen ding a, i vekin dingto ni a, worship teng hong kahto unla. Kha bual a cih pen i sakhawm ding a, tua khit ciangin ah i hih ngei lo ahi mate, vantung thungetna tawh tuni hun khak dih hi hang.